finnst að börn ættu fá að ráða stundaskömmu sinni í skólanum. Vísindaskólinn var haldinn á dögunum í háskólanum á Akureyri. 80 nemendur á aldrinum 11 til 13 ára komu saman víða að til þess að viða að sér þekkingu af ýmsu tagi. Á hverju ári eru ný viðfangsefni á dagskrá og í ár var áhersla lögð á lýðræði, störf alþingis, jarðfræði, orkumál, heilbrigði, björgunarsveitarstörf og náttúrufræði. Þær Helga og Sigríður fræddu nemendur starfsemi alþingis. Mér finnst það bara að gengi rosalega vel og hérna ótrúlega góðar hugmyndir frá sem börnum og þau hérna sjálf koma sjálf sér á óvart hvað þau vita líka mikið alþingi meira en þau kannski grunar. Þannig mér bara þótt að já, ganga mjög vel. Það er sem maður náttúrulega alltaf svo skemmtilegt að þau eru svo frjó, það koma svo margar hugmyndir frá þeim og þau eru svo sniðug að hérna, koma því á framfæri. Er eitthvað svo sérstakt sem að koma þeim á óvart eða? Ég held að það sé hvað þetta er fjölbreytt starf að vera þingmaður og þetta með að sitja þingfundi og annað, hvað er mikið sem að er ekki bara halda eitt þingfund, heldur náttúrulega fara öll máli í hérna, þrjár umræður og en þau hérna, já, ekki svona kemur á orð hvað þetta er mikið hérna, sem felst í því en líka hvað þau eru flink sjálf að tala mál og þegar þau byrja eins og þau verum með þingfundina þá geta þau bara ekki stoppað eins og það er svo gaman, þannig það er mjög hérna, gaman að sjá. Þannig kannski er þetta þingmæri framtíðarinnar sem eru hjá. Já, við höfum við kallum þetta lýðræðistréð okkar því við erum að tala lýðræði og alþingi og hvernig það tengist og ýmis hugtök út frá því. Og við höfum átt svona þangahríð í byrjun dags og svo fara þau bara svona snemma og skrifa hérna á miða og þau ætluðu ekki geta stoppað í morgun því að það var svo margt sem þau vörstu. Geti fengið fleiri miða og geti fengið fleiri miða. Allir að segja eitt. Hver ætlaðu að vilja vera fórsetin? Þú veit íslensku dönsku kennara og stærðfræði kennara fyrir einn hvert dag þannig að það rosalegt vesinn að græja stundum hjá bruna. Fyrir íslensku á þessum tíma getur bæði þá stofu og lært íslensku þá. Takk fyrir. Háttvirtur þingmaður hérna Ólafur. Já, eins og hún snætti segja, það verður réttari fyrir börnin en hvað með kennarana? Þeir þurfa kannski að endalaust verið að gera þess að börnin ráða svona. Það kannski eitt barn gerir þennan tíma. Já, herra forseti. Og læra alltaf mikið á nýjum hugtökum og þau eru mjög opið fyrir þeim líka og eru svona farin að tilengast það eftir daginn, finnst mér. Það er náttúrulega, við kennum það náttúrulega lagafrumvörp til laga. Þau eru alveg komið það á hreint og þau gera sín eigin lagafrumvörp og fá hérna, skýrtinni því til svona viðkenningar að þau tekið þátt í því. Þannig að þau eru alveg komið það hvað er lagafrumvörp og kosningarréttur og kjörgengi, hver má bjóða sig fram til alþingis. Og svo ferum við stjórnmálaflokkana og þingflokkana. Og svona ýmis störf þingmannsins svona hérna utan þingsalarins. En síðan líka erum við að kynna fyrir þeim störf okkar á skrifstofu alþingis. Og hvað eru náttúrulega svo margir, náttúrulega við erum 120 mann sem vinna þar og erum svona að kynna þeim störfin. Og þau hafa ofta ekki bara hugmyndum að sé ykkur aðrir að vinna, heldur bara þingmenn á alþingi. Hvað haldið þið myndi gerast ef það væri engin lög? Svona eiginlega til helvindis eða alveg. Hún getur hver sem eftir gert bara hvað sem hann vildi, sko. Getur einhver réttu pöndu sagt mér hvað hann hefur lagt nýtt í dag sem hann vissi alls ekki að hann komið inn í morgun? Jó. Að þannig að maður getur hver sem er sem er hann yfir 18 getur að, og ef er hann íslensku ríkisbúi, getur orðið hann alþingismaður. Er eitthvað svona sérstaklega áhugaverð lagafrumvörp sem hafa verið saminn sem hafið munið eftir? Já, það hafa nú verið hérna ansi mörg. Þetta var ekki í gær, þá var það þeim er svo annt um velferð dýra og ýmislegt sem tengist dýrum. Það var að það yrði að vera nógu stór búr fyrir dýr og líka bara meðferð dýra í sláturhúsum. Þetta er ánægilega stundir áður en þeim er þið slátrað. Það var til dæmis. Já, einmitt og sem var náttúrulega umhverfisverndina líka. Þau eru náttúrulega mjög meðvituð það, þannig að þau byggu til frumvarpum. Já, umhverfisvernd og hérna og svona sektar ákvæði tengdi því líka, þannig þau hérna eru fannig að gera sér grein fyrir því líka. Það er ekki nóg að gera bara að búa til lög, heldur verður líka að
að velja aðferð til þess að framfylgja lögunum. Þannig að það kom okkur líka óvart hvað þeir fljóta að grípa það. Svo að fá þeir nefnilega líka að gera svona grín þingfund, það er svona fyrsta æfing sko, eða önnur æfing. Og þá kemur ýmislegt skemmtilegt, til dæmis var eitt að öll hús á Íslandi, eða með þetta engin hús á Íslandi hafa dyr í norður. Af því að þaðan er bara, kemur óveður, húsið getur bara skemmst og það bara banna með lögum frá einhverjum tíma sem þau til tóku. Svo það svona alls konar skemmtilega hugmyndi líka, sem við erum hérna reyna að hafa gaman líka, það hérna. Akkurat. Haldið það verði ekki hérna ári bara, aftur? Bara aldrei að vita. Þetta var ótrúlega lærdómsríkt fyrir okkur að fá svona marga hópa og kæra þetta námsefni og við bara... Þetta bara virkilega skemmtilegt og hérna mjög metnaðarfull dagskrá og hérna bara bara frábært taka þátt. Hvað var skemmtilegast sem við gerðum, Ólafur? Þið vorum að leika fyrir svona alþingi. Og þið svo greiðum við atkvæði í lokin, og það engin með húfu. Skólanum var slitið með viðhöfn eins og venjan er, þar sem rektor skólans ávarpaði nemendur og heiðursgestur að þessu sinni var forsetafrúin okkar, Elisa Reid. Ég veit að þið voru að læra mikið lýðræði núna í þessari viku. Ég ber mikið virðingu fyrir fólk sem þora að bjóða sig fram að fara í kosningar og að bara þjóna samfélagsins, ef ég má orða þetta þannig. Og ég vil bara segja ykkur og ég er alltaf að segja fyrir mín börn sem er svipað aldur og þið eru, að ég trúi innilega að langflestir af þessa fólk sem eru alþingismenn og búin að fara inn í stjórnmálum er að gera þetta til að gera samfélag okkur betra. Og ég hvetja ykkur til að fræðast málefni sem ykkur finnst mikilvægast og að láta okkar fulltrúar á alþingi vita hvað ykkur finnst. Nemendur fengu að spyrja forsetafrúna spurninga þar sem kenndi ýmissa grasa. Hvernig góður? 45 ára. Er það nokkuð við skjá? Já. Í hvaða háskóla áttu? Háskóla í Toronto og Oslo háskóla. Er það oft í Kanada? Fyrir COVID. Eitthvað með sexy? Eitthvað með sexy? Að sjálfsögum. Hann dró nafni mitt og við fórum út að borða og the rest is history. Ananas og pizza eða ekki? Ó já. Hvað fannst unga fólkinu vikuna í vísindaskólanum? Ég lærði alls konar svona skordýr og fullt af svoleiðisdóti og svo hérna vorum við líka að læra svona erfiðleika eins og einhverfu og ADHD og svo lærði alþingi og bara fullt af einhver öðru. En persónan þótti mér skemmtilega að læra líka okkar. Ég lærði bara margt mikið, til dæmis að við erum ekki öll eins. Hvað skemmtilegast í vísindaskólanum? Örugglega bara það að hafa eitthvað að gera á sumrinn, sko. Var eitthvað sem þetta er bara svona sérstaklega áhugavert? Já, örugglega þarna eins gott að við erum ekki öll eins sem var námskeið svona til að sýna okkur hvernig fólk eru öðruvísi, til dæmis. Mér var skemmtilega svo stöðin að við að sem betur fyrir erum við gett eins. Mér finnst bara gaman að vera. Í öllu bara. Mér heldur fannst bara skemmtilegast að fá að koma inn á skólan og pröfa nýtt og læra svo hluti og kynast öðrum krökkum og fólki. Það var gaman þegar vorum að spranga niður klettana. Svo var líka aðna gaman. Hvað gerðum við aftur í gæri? Eldtraun. Lærum eldtraun. En hinn daginn, eftir maður? Júdó. Já, Júdó. Hann var gaman í Júdóinu. Örgulega Júdó, fann það! Júdói! Böf! Hérna Júdóinu. Hvað var þér skemmtilegast? Júdóið. Og að lærum eldtraunið. En þú? Júdó. Ljúkum þessari heimsókn okkar í vísindaskólan með hressum krökkum í Júdókennslu. Síminn minn! Þetta er best, þú gerir, hinna, þess að þig. Þetta var röðum þess að.
læti sem var Kristín að þér. Anna! Þú veist að þú reyna að gera eitthvað í mamma. Æ, ég, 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 ég